bersiap prosesi. Tapahohon dalam tapasunat mata. Jadi semua di mana kita salurna ala naik masuk ma prosesi itu matongan ibadah tadi pada ditayon jong mahita gaduk di inganan tabe.
mahita saluhuna naik tapukama pakmingota sadarion atau tapahohoma rohata. Punguan nahina holongan di Tuhan Yesus Kristus ima punguan Raja Silitonga buru bere ibebere nunga marpungu hitan wae di ngananon lau makamalateon dengan basa dituhani bisa sude ujung dituhani mengaramoti muluta dohot sumarihon nasanarikot aha masih honotan ditikyo tulibata Mauliakan orang miniko oleh Tuhan, ilo rabu yang terorani, sebangun di belasan pasono. Jawab dengan pengumuman nani di laut pertanian no, marjuhon roha nani asam marujaan tumuru nani dasoran ni holong dalam kalehe marjuhon tumuru nani. Pandangan bahasa tubuh jauh wali mata, diiring-iring dumulutan. Nama mulus ragam di parmuluon itu pahi nang ulota dia kainganan nama ragami mambahen boitol khas sian tahun akan nong sampui tu tahun 2024 ima ala dengan bahasa di batang atau dalam makamaletion bahasa-bahasa dituhani jangan setabuhai pamujian tu di batang ala mengadi tupahi kita di mulutang jalan di palua sian ragam di Hamolon Puhut Mahita Mangendehon buku ede nomor 464 ayat 2. Marhite pertanyaan nata patupa di bagasan tikion Marede Mahita sian bukuede nomor 257 ayat sada doa ayat 2. Oh
hite-hite guar ni dibata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni Tuhan di parbadia nantu mopalangin dohot tanaon. Amin. Puji hamuma Jehovah, baritahon hamuma guar nai, paboton hamuma di tengah-tengah niang ka bangso akka pampainan nai. Tunggul hon hamuma warna nabadiai marlas ni rohama akan mengalului Jehovah. Saimot hamuma halongangan akan nam binainai, akan tada halongangan akan nam binainai, dohot aka uhum naruar sian pamangan na. Haleluya. Ali Tuhan Dewata amanami na di banua ijam pargugu na suatu dosa tung nasokal duha gugomu jalalian portibiodo na kuaso di baheni rohamin wae marsigang jala marsomba tujolo mau kemanateon sudi basa-basa na Tuhani na bungu dohami di ngananon na pinasau ditodi ala nom tolhas kami di patoru holongmu tutikion lumobima tutau 2024 gokdo basa-basa di leoko Tuhani dia katiki nom salpo los matitei makirim Tuhani nuain tuho sepagada maduhami dengan basa dohon asini roham tua katiki 6 tahun nanaing rodobe lubisian nabujalo hami di tahun nong salpui di sodo nueng hami akan hinokokmu punguan raja Silitonga buru bere ibe bere na adong di Cimahi Bandung Barat dohot na umadiakna matsomba mauduk niroha tuho sayuruh imahami uhud patulus nasasakap nami nahobar tulomo ni roham di pardalanan ningulu dohot kulon nami ganuh marsada-sada aku nii patoktong ma rohanami mian di bagasan ho ganopari mangului ho nang di ganuh tiki inganan dohot kulon nami tok pangalihami rohana girgir tumangihon hatam asa upoto kami mangulakon lomoni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pujian Remaya Akoso Punguan Raya Silitonga Buru Bere Bere. Aku
Mari tema kita sian buku ede nomor 200 ayat 1 ayat 2. Hita saluhutna na hinokop nituhatan na pungudo hita nuai jala marsinggang di hadapan nituhani mangido hagogoon dohot hasisaan di dosata tunajut-jut dohita limba di perdalanan ninggulu siganopari sipata do gumodam sikita kolanlau madiori natau hanguluan di pardagingota mampai tertadi ngulu partodiota di baheni hita akan ahinokop nituhata tapaudu jala tapaseret marohata di hadapan ni debata mangido hasesaan ni dosanai martangyang mahita ali Tuhan debata amanami na dibawah bijang pargugu na suatu dosa doho jala para siroha na sumurung naro dohami tujolo mangukuhon nasa dosa dohon hahurangan nami saya sesamai asalam tau hami marparangi di jolo amin. Hula-hula silitonga dohon paniaran. Mari Tuhan Jakarta mengalami berdiri Tuhan Yesus Kristus. Dapat mengalami Tuhan dapat sopan lain dulu. Udah bagi hari untuk sama sama. Hari dalam mengalami mulai Tuhan bantu. Bagi yang merasakan di sana. Saya ulang untuk mengalami seperti mengalami untuk terima kasih. Saya akan mengalami yang digantung pada ini
tahun 61 pangutani Surimagu Covid 10 siang membayar tarapan kita lama sahur pajupang dohot akan amat tengah tubuh namar buru dohot namar bere adong do naung morha di mulut siap kita Tuhan sunangani pinotroni Surimagui di baheni uduk mahita diadopan ni di bata marhite rohata na toktong ture puhut dengkan di gulu siganupari asa dihusehon tuhani tumulutan pasu-pasu lasni roha gatiniaka hangaluton dohot hamalon na talupi ditiki naung salpu ali Tuhan lohoton ma tuhanami holongi roha dohot denggan di basah nang dohot asini rohani asa saiholan mga sahon gugumi pugotapon kami nasaroha dohot hagio ni portibion jalatau kami mandapon haluaon nasiapko horong niaka buru dohot bere Patuku maholo kirohan na punin pipatawaw kami. Asa buto kami patupaon na taulo mo nirohan. Tata jalaw dihon mahami Tuhan dihagumu na marunggay tapay maihami nang dohot di pinoparnami pasu-pasu dihagabeon hamoraon nang hasangapon urubi mahami madiori ngulu siganupari akan namangula di ulaun namaragami na adong di bona pasogit nang diaka luat parserahan paherbang matangamu nagugui Tuhan mamasu-masu kami diganuk inganan bagas nang dohot ulon nami asa margugu kami mandok alai anggowau dohot dongaku sajabu iko jahobado uluan nami Tuhan Jehovah ay songod daw ni langit siantano odo gugoniasi ni rohana diaka na makabiari ibana
jala pasu-pasu kumaho asa gabi pasu-pasu los gabi sada bangso na bolon hasangapun madi di bata na digijang. Amin. Kor punguan Raja Silitonga boru bere ibe bere.
Marete mahita sian bukuete nomor 70 ayat 3 dohon ayat 4. Hatani de Batang nagabi turbu epistel di Patamyangan natapatupa sadario iman natar surat sian sada Timotius bidu 2
ayat 1 ayat 10. Tajahama marsikan sore onpe odo sipai huton nama ulah ononton parjulu situtu pangiduan partanyangon parpangudianon dohot amaleteon umokok saluhut halal. Nadingkan tui jala halomon ni rohani dibata si paluan kita. Aisadaru dibata jala sadaru na pangulu ni dibata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi. Tusi doa mi papaki gabi perjamita jala apostel gabi pangajari di halak si pelebeku di bagasan hasil aporsiaon dohot hasitongan tutudo hataki dang margabus au. Akaparupuope somonido patun marabit marpahean hahormaton dohot toro niroha unang ma marhite-hite obu namar dandan dohot sanggul mas dohot mutiha manang abid narga. Ido sahatna martua do natu mangihon hata di debata jala nau beoksa. Amin. Kor pumuan Raja Silitonga buru bere ibebere. Nasa